Mejuah-juah man bandu kam kerina orang tua kekelengen kami. Uga beritandu nande bapa turang ras senina. Mbelin pengarapen kami bage pe nggeluh kita erpengarapen i bas Tuhan. Kita tetap memiliki kekuatan ras kedamen nggeluh ersada ras Dibata. E maka i bas menyongsong PA Saitun i bas minggu enda, ergiah-giah ukurta, sitedehen kita ras temanta, gelah radu ras kita memiliki tujuan yang sama guna ngorati Kata Dibata i bas pelaksanaan PA Saitunta enda. Jadi kekelengen kami kerina, i bas lias ate Dibata ras keleng ateNa si tetap iberekenNa man banta e, ula si buang-buang waktuta, selagi kesempatan ada yang boleh kita pakai, ijinkan Roh Allah tetap bekerja man banta kerina, gelah Kata e nambari pusuhta, mpegegehi kita, mbereken semangat man banta kerina. Sope ipeseh kami Kata enda, mari sipesikap ukurta ras kita ertoto. Bapa kami si dem alu keleng ate, i bas penampatNdu, keleng ateNdu ras kuasaNdu si ngarak-ngarak kami. Seh kami enda Bapa, paksana kami ersikap, lako banci mempersiapken ngikuti PA Saitun minggu enda, erpalasken Kata Dibata si jadi oraten kami. Ajari kami Tuhan, pengasup kami ngangkai ras ndalankenca. I bas Kristus kami tetap erpengarapen man baNdu. Amen. Kekelengen kami kam kerina orang tua kami. Kata Dibata si menjadi palas perenungen i bas kita ngikuti PA Saitunta. Mari sibuka erpalasken kitab Epesus pasal 2 ayat 13 seh ku bas ayat 14. Ogeken kami kata enda man banta kerina. Tapi genduari i bas persadanndu ras Kristus Yesus, kam si nai ndauh genduari enggo ibaba rembak ras kami erkiteken kematen Kristus. Sebab Kristus e kap si ndameken kita, alu njadiken si dua pihak e jadi sada. Kristus jine alu dareh dagingNa enggo ngeruntuhken tembok si nirangken bangsa-bangsa e dingen si erbahanca ia tetap ermusuhen. Enda me Kata Dibata si menjadi palas perenungenta. Janah i bas kita ngikuti PA Saitun enda ibereken tema man banta, berbeda tapi ersada i bas Kristus. Mejuah-juah nande bapa turang ras senina. Syalom man bandu kam kerina kekelengen kami. Alu penampat Dibata, gegeh si ibereken Dibata man banta kerina, meriah kel ukurta arih. Banci denga kita jumpa ras teman-temanta, banci denga kita saling menguatken, banci denga kita saling menghibur, tawa cirem meriah kel siakap i bas kita ngikuti PA Saitun e. E maka kekelengen kami kam kerina orang tua kami, ula lupa iahken temanta. Gelah uga riahna, uga dat kita nanamna ikut kita bas PA Saitun, gelah temanta e pe gejapkenna ka keriahen ukurta me bage ia. Jadi erpalasken si enda me, uga kita enda iperhadapkan dalam lingkungan keluarga, lingkungan i ja kita tading, ras ise saja pe, berbeda itu sering sekali kita temui. Tapi kekelengen kami, uga perbedaan enda erbahanca kita tetap ersada. Kerina kinirsadan e labo bas kita nari kuncina. Tapi di dalam perbedaan yang kita alami dan rasakan di dalam hidup kita, i bas perbedaan e lit je Kristus si ngerunggui si erbahanca perbedaan e jadi sada keriahen guna banci sidalanken. Uga banci jadi enda pendeta nindu me banci bage. Bas PA Saitun e pe kami rusur sitahanen, bas jabu pe kami rusur sitahanen, megang ban, merawa i, anjar-anjar ban la begina, melala rusur keluh kesahta me bage. Kekelengen kami nande bapa turang ras senina. Payo kal e si terjadi. Tapi ingat, engkai maka akapndu bas jabu saja kita ras temanta, ras ndehara, ras perbulangen ku anak-anak, lalap nge lit perbedaan. Akin kakakndu ndarat kita bas jabuta nari, e pe lit kang perbedaan. Bas kategorial Saitun e pe lit kang perbedaan. Tapi ula e erbanca kita sikitiken ukur, ula ka erbanca kita lanai ikut PA Saitun. Inget Kata Dibata si jadi bahan PA Saitunta enda, si ngajari kita, si mengingatkan kita bagaimana kita mengelola perbedaan itu menjadi satu kebahagiaan di dalam hidup kita. Si pertama lebe, sebagai palas i jenda ikataken e maka, inti daripada perikop kita adalah ersada i bas Kristus. Kerina enda igambarken Paulus ka i bas Korintus me bage. Ibaratna kita enda sada kula melala ringring. lit tan, lit nahe, lit mata, lit cuping, lit babah ras si debanna. Tapi kerina si berbeda e tetap melekat di dalam satu tubuh, e me kap Kristus. Berarti i bas bagin kula ni Kristus si lit i bas doni enda antara kita kerina manusia, bagin daripada ringring ni kula Kristus, terjadi perbedaan. Apakah kita bisa menyombongkan diri erkiteken aku maka bage, kam lo lit kai pe je? La bage kita ibabai. Sekecil apapun itu ringring-ringring si lit i bas kula e, kerina lit gunana. Cubakenndu min matanta enda. Mata e dahndu sempurna pengenen, tapi adi la lit je bulu mata e, la kabo banci sempurna pengenenta. Jadi kerina sekecil apapun yang Tuhan ciptakan bagi hidup kita, lit gunana. E maka bas si e, ibabai kita erpalasken kata enda, ula meganjang rukur, ula kita siakap si makana, ula katanta mencaman beginken ras si debanna. Tapi justru yang pertama diangkatkan ayat 13 adalah genduari, nina Paulus. Artina, sebelum ayat ini, Paulus lebih dahulu memberikan penjelasan uga enda perbedaan Jahudi, non-Jahudi, ersunat ras la ersunat ras si debanna. Si kin enda menjadi sumber konflik. Tapi kerina kenca enggo ijelasken Paulus saat ini, berarti ada satu hal yang berubah di situ. Ayat 13 ikataken Paulus, "Persadanndu ras Kristus, kam nai ndauh, enggo ndeher ibahanNa." Artina, uga kam dauhna sirang ras Dibata enggo jadikenNa kita jadi anakNa. Berarti ada inisiatif Dibata si erdahin i je, erbahanca kita enda datang kepada Tuhan bukan karena aturan diri kita, bukan karena kehebatan kita, tapi justru erkiteken kita iperembakken ras Ia, erkiteken keleng ate ras kita mendapatkan karunia yang besar dari Tuhan. E maka erpalasken si enda nina Paulus, adi kita enda enggo iperembakken ras Ia oleh inisiatif dari Tuhan, jangan pernah kita membanggakan terhadap apa yang kita miliki. Bas PA Saitun e ngerana temanta, mis si sompel, mis si kat, seolah-olah orang tidak bisa lagi mengutarakan pendapatna. Asal ngerana kalak si kataken salah lo bagena ninta, la kabo banci bage. Tapi saling menerima, saling memahami, inti daripada kita menerima firman Tuhan, lit nge kari si nyimpulkensa. Adina lit perbedaan pendapat itu biasa, tapi disimpulkan dalam satu pemahaman dan tujuan yang jelas, firman ini berguna bagi kita semua. E maka ayat 14, Kristus e kap si mperdameken kita, dan dume betul-betul je teridah. Ayat 13 dan ayat 14, semua itu inisiatif Tuhan di dalam Kristus. Kita diselamatkan dari darah Kristus yang sudah dikorbankan. Kam selamat labo erkiteken beluhna kam, labo erkiteken buena ranan si alokenndu si mehuli, kerina alokenndu e iimanindu alu kiniteken si turah. Imanlah yang menyelamatkan kita dari pendengaran, penglihatan, dan melakukan firman Tuhan. Bagem kita iajar untuk hidup dalam keselamatan Kristus, si reh Ia ku doni enda mbereken diriNa guna kam ras aku. Labo katakenna, "Aku man nande si Noah saja ngenca reh ku doni enda. Aku khusus man keluarga si reh," nina Dibata, lang. KerehenNa ku doni enda secara menyeluruh, kerina doni enda ate Dibata selamat. La lit kita sada pe bene, tapi ndatken keterkelinen i bas Tuhan. Jadi guna menyikapi si e me, beda kemampuanta, beda latar belakangta, beda kutanta, beda bahasanta terkadang. Tapi ula e erbanca kita la ermeriah ras ise pe. Tapi perbedaan di dalam Kristus menunjukkan satu karya Tuhan si melala kal erbagena guna iwujudken i bas kegeluhenta bas doni enda. E maka kekelengen kami kam kerina orang tua kami. I bas kita ngikuti PA Saitun minggu enda, metode diskusinta nina menggambar satu gerakan saja setiap orang, artina menggambar enda lit karibanen misalna tiap-tiap kelompok dua ntah telu kalak, rikutken inganta tentukenndu piga jelmana. Ula kari si pulung je kapndu lima kalak nge, e pe banci ban dua kelompok. Ya, bereken kertasna. Kam ka sekali garis, bereken ka ku sebelahta garis ka. Jadi gambar kai kari dungna, enda kerina uga kam ngenen, kai si enggo ban temanndu e, uga maka mehuli banci iumputi arah gambaren si ibereken e. Bagem tujunna. Misalna, lit kita empat kalak sada kelompok, bereken lebe man bangku garis, kuban lebe garis lurus, e maka reh ka sebelah e, tambahina ka, reh ka sebelah nari ka, tambahina ka, reh ka sada nari ka, tambahina ka, enggo jadi persegi empat. Bagem kira-kira gambarta ndai. Tapi enda kerina cara kita melihat perbedaan itu menjadi keindahan dalam oretan tangan si memperkaya kita kerina melihat perbedaan itu di dalam Kristus, erbahanca sada hal malem ateta, guna erbahan sada hal si mehuli, si terapken i bas kegeluhenta. Enda me ia kata Dibata si banci ibereken kami arah PA Saitunta minggu enda. Salam semangat kekelengen kami kerina, tetap Tuhan Yesus memberkati kita, ras kita ertoto. Bapa si ni Surga, mbelin tuhu lias atendu si ngarak-ngarak kami, Tuhan. La tergejap wari-wari kami i bas kerina kekelengenndu si aloken kami. Terlebih-lebih itotoken kami orang tua kami. Kerina ia tetap semangat melala pe erbagena kecibal kegeluhenna paksa enda. Lawatan Tuhan yang luar biasa erbahanca orang tua kami e tetap semangat ndalani geluh enda. Pernah ia megegeh, Tuhan, pernah ia sehat. Amin pe paksa genduari kecibal kegeluhenna, megati, mesera akapna muit ras ngelakoken sada hal, tapi dia bersyukur karena Tuhan tetap ada bersama mereka. Bagenda mo Tuhan, pengarapen pengendesen kami, i bas Kristus kami ertoto ras erpengarapen. Amin.